Buenas tardes y bienvenido la 7ª vez que subo el vídeo, que esto ya es más duro que grabar en la tele. Dice así: me he metido a poeta. Este es mi libro, donde apunto mis palabras mágicas. Y aquí es donde lo apunto, donde lo de la gasolinera. Bueno, como me da por la poesía y también tengo algo de arte, pues me da por la poesía. Y esta poesía quiero dedicársela a todas las mujeres del grupo, que sois encantadoras. No soy pelota, soy adorable para vosotras. Y dice así: vosotras, las maravillas del saber, las diosas del amor prohibido, fruta salvaje del árbol caído, tentación de muchos muertos de hambre, babosos los sábados en las discotecas. Vosotras, mujeres, placer del amor divino, del trabajo, de vuestros seres queridos, siempre aportando el amor. Vosotras, gracias a Dios por existir y aportarnos una parte de vosotras a los hombres. Esto ha salido de la cabeza del lobo aullador. Estoy también, después de todo lo que está saliendo de mi cabeza, espero escribir un libro, pero cuando esté en la biblioteca, que tenga futuro, voy a contar mi vida. De momento no voy a subir nada. Y me he inspirado también en una noche de luna llena. Y como lobo aullador, sabes que tiene poesía, tiene que buscar temas de eso. Y me he puesto el lobo aullador en busca de una loba al acecho. Y dice así: una vez caminando por la noche, a una loba aceché a lo lejos, con un pelo cristalino y unos ojos relucientes. A mí me camelaron de repente. Entonces yo me fui acercando con el olillo que ella iba echando, y me fui arrimando. Y le dije: ¿dónde vas, bella loba? Dice: en busca de calor, que hace un frío este invierno y no tengo pasión. Dice: pues vente conmigo a mi guarida y haremos una guarrerida. Dice: uy, qué lobo más hambriento, déjame ya sin aliento. Y ya cogió el lobo y le cantó una canción. Y le dijo: ese lobo enamorado de la luna, cuando sale por la noche aúlla. El lobo se pone ya el cachondito y empieza au, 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 au. Los romeros del cielo le cantan al lobo: échale 7, 8 polvo a la loba, que con ella se va a poner los dientes calientes, y el lobeno que van a venir a los ojos o van a arañar. ¿Quién es el hijo del lobo? Lobeno. Y aquí sí que le he puesto interés. Esto va para una persona de las mejores que tengo en el Facebook. No nos conocemos, pero todo ha salido por ella. Y dice así: Alesa, tú eres mi princesa, mi encanto, mi riqueza. Ay, Alesa, mi jardín de mi casa, mi realeza, mi dama. Alesa, simpática como el ruiseñor de la mañana, la brisa del viento que entra por mi ventana. Ay, Alesa, te estaba diciendo tantas cosas de tu belleza, porque estaría toda la vida a tus pies. Sin conocerte de nada, te lo dedico con todo mi amor, amiga. Me ha inspirado. Ahora me va a dar por la poesía. Y como veo la poesía se da bien, porque mezclamos otro tema. Dice: ¿qué fue lo último que le dijiste a vuestro ex? Yo no estoy casado, pero me lo supongo. Cornudo, cabrón, guarra, vete de aquí. Este mañana, sábado, sabadete, jodete, que hoy nos mete. O algunos meterá, o algunos se la sacudirá por ahí en los estancos. Dice, mi sábado iba muy bien, hasta que me da de cuenta que es domingo y mañana lunes a trabajar con resaca. Por eso hoy, que es viernes, no cojáis las fiestas tan rápidas. Como le digo, este vídeo va para Manolillo Gitano, desde Ciudad Real, y a Juan
a Juan Cortés Heredia, a toda su familia, a toda mi familia, amigos. Y a la Maru, la madre nada de Valentín, que la quiero mucho. Pa' una vez que me pongo a bailar, va mi mujer y se cabrea. Dice, pero Manolo, ¿qué le entierro de mi madre eso, cabrón? Cuando se muera la tuya te pone de cubata. Y rompió. Ay, madre. Dice, todos los lobos saben besar. Lo difícil, encontrar uno que te haga sentir gozar como una loba. Ese es el lobo aullador. Yo también escribo frases, todo sale de mi pensamiento. Mira, me pongo a mirarme yo solo en el espejo y me parto el culo. Dice, me prometió una noche y fueron 1000. Me dio una noche buena en pleno abril. Y esta, aquí la caca, por Joaquín Sabina. Para que veáis que son recortes que yo cojo, pero son sabios. Le dice el marido a la mujer murmurando al oído. Dice, y ya muriéndose, dice, ay María, me estoy muriendo, pero no me puedo ir sin decirte una cosa que he hecho mal. Y dice, dímelo. Se acerca la María, dice, me he apañado a tu mejor amiga, a tu hermana y a la mujer de tu jefe. Y dice, y me estoy muriendo y tenía que decírtelo. Dice, pues yo te eché veneno para que te murieras, cabrón. ¿Sabes? Le había envenenado a la mujer. La gente más fuerte no es la que gana siempre, sino la que nunca tira la toalla. El sarcasmo ese quién es. Yo que ese de... ¿Me podía explicar cuando me digáis quién es el señor sarcasmo? Porque salen muchos libros, pero yo no lo conozco. Dice, atento, busco una hembra que se ría salvajemente, satisficar mi fantasía sexual y que lleguemos juntos al sarcasmo o al orgasmo. Eso lo escribió el lobo aullador. El amor tiene dos enemigos. La indiferencia, que lo mata lentamente, y la desilusión, que ilumina de una vez. ¿Sabe lo que pasa? Que si yo no hago estas cosas, sería analfabeto. ¿Me entendéis lo que os cuento? Si yo no escribo y paro el tiempo, mi cabeza sería un cerrín. Cuando mire la estrella, acordaros de mí, porque siempre os estaré mirando, dejándole un beso. A todo el Facebook, a todas mis niñas y a todos los allegados, mi amigo José Ramón de Calzada, que no le veo darle a me gusta, y a toda la gente que le dé a me gusta me hacéis grande. Por eso hoy llevamos 3, mañana no hago ninguno. Oye, te he dicho después de follar que si te lavas. Dice, sí, claro. Dice, pues hija, tú te lavas poco porque hueles peor que los perros. De esa guarrona que hacen el amor y se sube la braga y se lava. Pues hay que lavarse, y en los colegios hay que llevar a los niños perfumados. Buena, ¿es aquí el curso del tiro al plato? Dice, sí, le apunto. Dice, no joda, que me va a pegar un tiro con la pistola. Dice, se come un bocadillo de chorizo y le dice la novia. Dice, los chicles de fresa saben a fresa. Dice, pero el liruto que te has tirado chorizo huele a perro, cabrón. A mí no me morrea así, guarro. La historia del hombre en la tierra. Él se enamoró de las flores, ella de sus raíces, y a mí me cogieron por todos mis narices. No, él se enamoró de las flores y ella de sus raíces, y vino el otoño y le comió todo el coño. Cállate, coño, vaya frases que invento también, ¿eh? No tengo perdón de Dios. Soy el lobo aullador, aquí estaré siempre dado por saco. A mí. Dice, Puri, ¿tiene órgano? Dice, no, me falta riñón. Dice, estoy completa, dice,
Y a ti dices, no, pero te va a faltar uno que te voy a romper los huevos. ¡Adiós, lobo!